bienvenidos a mi segundo video en 99 noches en el bosque. Aquí como siempre con mi hermano. Bueno, vamos a empezar a talar madera. Bueno, así como se empieza. Si es tu primera vez jugando, ahí te lo ponen arriba. Y si no sabes leer, no sé cómo vas a jugar. Bueno chicos, espero que les haya gustado mi primera parte, porque me costó bastante hacerla. Me morí como 5 veces. Nivel 12, nivel 2. El carbón. ¿Por qué me encontré un carbón? Pero me encontré un carbón. Esta parte no me dice nada, está muy callado. Bueno, sigamos a ver, me toca gaso. Pero tanto. Me tocó gaso, what the fuck. Vamos a ver. 80%. ¿Qué te tocó? En el cofre. Échalo, vas a llegar al nivel 4. Buena. ¿Cuánto porcentaje llevas? Entonces llevas 32%. 32%. Sí, de nivel 4. Lleva como que yo al nivel 5 en el primer día. Sí, parece. Encontré carbón. Pero tanto carbón. Bueno chicos, era la nube la primera parte. Bueno, vamos a ver nuestro primer logro. Rescatar al primer niño. Intentar rescatar al primer niño. Vas a tener un intento. Y si perdemos, se acaba el video. Si rescatamos al niño, se acaba el video también. Vete, ciervo, vete. Espérate, todavía no he empezado a empezar el directo. Tengo que subir a la huelga de nivel. Sí, hay que subirla de nivel. O intentar subirla al nivel máximo. Sí, podría ser. Voy a intentar subir al nivel máximo. Gracias. ¿Te parece? Sí, está bien. Bueno chicos, si no sabes cuál es el nivel máximo, es el nivel 6. Ya estamos por el 4, así que nos quedan 2 niveles. Y si llegamos al nivel 5, nos faltaría un nivel. Ah, Yo voy a hacer la comida. está bien. Vamos a comer un poquito. Sí, come, no hay poco problema. La vida. Bueno, sigamos, llegué en mi saco de madera. Bueno chicos, Tiene gripe. Sí, o sea, como yo hablo la parte del video, voy a hablar menos. Sí, por eso es que está batallando en el Que no, pum, ay. Pum. necesitas una película, una película. Sí, porque no tengo todavía. A ver, yo creo que Está bien, po. no hace falta que tú hagas nada. No hace falta, consigue tu piel. No.
Bueno, voy a matar a ese conejo. Espero que no se acerque del lobo. Conejo, ¿por qué te acercas tanto del lobo? No, vete ahí. Mira, te quiero matar al conejo. Bueno, si no, me mato el lobo. Chiapi, 1, 2. Muerto, me tocó. ¿De qué pierdes esa de lobo? Ah, sí, de lobo. Buena. Inicia. Ya me conseguí. Ya, no como otro. Si no como otro. Bueno, voy a traer la piel de lobo y vamos. Creció muchísimo, mira. Porque de mi pata de conejo. What the fuck, mira cómo creció. Sí, yo la piel de lobo. Yo me encargo de conseguir la madera y el cojo estoy encargado de la chacara. Está bien, te la regalo. Yo no voy a conseguir madera. Gracias. Te vas a darte la lanza. Sí, porque si a mí me va a tocar la comida. Y yo me voy a entregar de la comida. También yo me encargo de la madera. Bollito, piel de lobo. Toma. Gracias. Pues a ver, no voy a fallar en ninguna. Ahora 3, 2, 1, ahí. Piel de lobo alfa. Y ahora necesitamos piel de lobo alfa. Y nunca hemos matado. Come, te traje de mi comida. No, se fue el comerciante, le iba a dar el pie. La pata de conejo. Ajá. Bueno, creció mucha comida, El lado que está la roca gigante, esas son mis cosas. Bueno, al menos que consigas una pata. Un champiñón ahí, juntas. Eso va a ser el trasero. Oh yeah. I'm sorry. Nigga, eso va a ser. No sé qué va a ser el pie. El pie que le mocharon el otro día. Bueno. Sí, porque tú dices que no lo vas. Bueno, vamos por 65. Hay que conseguir más madera. O quizá pura gaso. Bueno, mejor hacer el banco. Ahí se me la dio. Ah, no, nos compramos el congelador que nos compramos. Está bien. Y después cuando Todos minutos que era del video. pues no sé cuánto va a llegar. Bueno, aquí podemos pescar, mira aquí. Voy a buscar la caña, la cosa. La caña de pesca. Sí, la caña de pescar. Espérate, que no te puede quedar aquí. Sí. Me ve 42 minutos. Bueno, cañas aquí. Ajá, te escondías. Tonta.
Mm, Bueno, mira, si me toca ahí se acaba el vídeo. si te toca algo malo, sí. Yo voy a darle el vídeo. Voy a pescar. Pero luego va a hacer una tercera parte de rescatando. Oh, Dios. Ujú. Tres gofres. Estoy yo. ¿Qué te tocó? Lo mismo. Entonces todavía no se acabó el video. Si me toca algo malo, Es que necesitamos Word. va a tener que luego que el vídeo. Ay, estoy fallando todas. Ahora sí. Como ese lobo está solo. Aquí conseguí. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4, 5. Te voy a dar una sorpresa. ¿Cuál? Una sorpresa. Espero que sea muy buena, ¿eh? Como tú dijiste que sí, descargamos el tuyo y se acaba el video, ¿verdad? ¿Sí? Pues ya lo salvé. Lo salvaste, espérate, tráelo. Antes, ¿Tú no conseguí? todavía no. Creo que se te acabó las balas. O algo. ¡Wow! Ya no es más, ya, no me termino. Buen punto. Hey chicos, si les gustó el video, solo denle like, suscríbanse y comenten cuánto del 1 al 10 le dan al video. Bueno, hasta la próxima, los quiero.